juga saya lihat ini live ini, di. Nah, ya ko tangkalinga ka, tolong ini. Perbanyak doata, perbanyak istighfarta. Kenapa hadirin yang kami muliakan? Natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta. Iyaro idi kongga keluargata melo Makka, tapodangi, maka rillau doangengnga. Ya, aku sih sawita te kongga sempuluna melo Makka. Allenga cere, allenga sujadang, allenga cilla, allenga piso dan lain sebagainya. De na salah, tapi abereki dui. Ini ka makkutana ku idi, kagaga kada, wasenang yang kada sawangkalinga caramata ko radio e. Dewa dinaseng manu tau e. Makaroba pake saping cilling atau sapi buta. Tapi wedding moga te makaroba pake sapi jilong. Maka kaya desa dinang koruntu sapi jilong, ai. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, jamaah subuh yang kami muliakan. Alhamdulillah, kita telah melaksanakan sholat subuh secara berjamaah. Kita telah berzikir dan berdoa. Tentunya kita berharap semoga segala amal ibadah kita diijabah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sarekkoammengngi mancaji saba'i nato salama lino, salama akhirat, insyaallahu ta'ala. Amin. Nah, hadirin yang kami muliakan, salah satu hadis, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berpesan kepada kita semuanya. Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "A'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik." Bettuanna ro adanna Nabitta, masaro megai umuru'na umma'na Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam antara 60 sampai 70, sedikit sekali yang lewat 70 tahun. Aga bettuanna, Bu, pa napauakki Nabitta makkuae? Salah satu tujuan utamanya, sarekkoammengngi weddingngi maccaki matoro'i wettutta, pakkegunai umuru'ta, nasaba ternyata kita hidup di dunia ini cukup singkat sekali. Antara 60 sampai 70, sedikit yang lewat itu. Nah, oleh karena itu, alhamdulillah, salah satu hal yang membuat kita beruntung dan tidak rugi ketika kita mendengarkan ceramah seperti ini. Karena inilah yang dinamakan watawasau bil haqq watawasau bis sabar. Tu sipasa-pasa ri anu madecengnge, tu sipasa-pasa kada pekku carana, na tu sabbara pigau parentana Puang Allah Ta'ala, tu sipasa-pasa kada pekku carana, ini niri pappesangkana Puangnge. Karena ternyata kalau kita mau lihat ayat ini, surah ini, Wal Asri, dari ayat pertama sampai ayat terakhir, ternyata ayat ini, Bu, Pak, napauangngi langsung Puang Allah Ta'ala, maka termasuk itu rugi. Termasuk kita manusia yang rugi kalau kita tidak pandai mempergunakan waktunya. Kegana? Tau rogi, tau de' namateppe ri Puang Allah Ta'ala. Mateppe sinapi de' nakkamala madeceng, tau rogi to. Watawasau bil haqqi, sipasa-pasatuki ri decengnge sibawa anu, sabbarakengnge, inilah yang dapat mendapatkan keselamatan dunia akhirat. Makanya Syekh Mustafa Al-Adawi dalam bukunya At-Tafsiru, At-Tafsiru li Ta'wili Tanzil, kalau nggak salah dia pernah mengatakan begini, bahwa iyatu sahaba'na Nabitta, Bu, Pak, ko siruntu'i ko lalengnge, iya penasaran narekko nabaca aya'e, nabaca sura'e. "Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabar." Nah, ini supaya memberikan motivasi untuk mempergunakan waktu dengan baik. Nah, hadirin yang kami muliakan, jaji iyatu ajjalattae maponco sitongenna. Sementara apa yang kita tuju di akhirat itu selama-lamanya. Ya kokko ko lilino, Bu, Pak, pusing kadaga yanre baja, aga sipake sangadi, maga galuttae, maga dangkangetta, kita pusing. Apakah kita beruntung atau tidak? Kenapa kita tidak pusing dengan persoalan masalah akhirat? Makanya Ibnu Athaillah dalam kitabnya itu, Syarhul Hikam, makkeda, "Herang mite naseng tauwe je. Engka aga-aga najami Puang Allah Ta'ala, tapi maladde tapusingi ero aga najamingi Puang Allah Ta'ala. Engka to aga-aga de najamingi Puangnge, tapi maladde tapusingi ero. Aga najami Puang Allah Ta'ala, Bu, Pak, najami Puang Allah Ta'ala dalleta. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Binatang melata saja itu dijamin rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apatah lagi sebagai manusia. Makanya makkeda Doktor Aid Al-Qarni dalam bukunya La Tahzan, "Jangan Anda takut selama Anda menjadi orang yang beriman." To kapere lagi napanre Puang Allah Ta'ala, apalagi bangsalata to mateppe. Tapi yang menjadi persoalan, kita selalu pusing dengan persoalan ini, aga yanre baja, aga yanre sangadi. Memang wajarlah tu mappikkiri. Karena iya topa nailolongeng narekko tu makkareso di. Tapi tingerang, la haula wala quwata illa billah. To, la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan kecuali dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena itu, hadirin yang kami muliakan, tapikkiriki mui ria linota, tapi aja tosi tallupai akhirata. Najami dalleta Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami muliakan, tapi de najamingi Puang Allah Ta'ala mattamaki suruga. "In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha." Nigi-nigi tau mappigau deceng, iko lolongi pappedecenna. Nigi-nigi mappigau nu masala, nu maja, iko pertanggungjawabkan yolona Puang Allah Ta'ala. Coba gare, Bu, Pak. Sudah berapa umurta ini? 50, 40, 60, 70. Kenapa kita tidak khawatir, hadirin yang kami muliakan? Makkada ko mate ka matu, salama mokka ga laleng kuburu? Ko pura kama lino, magampang moga matu papparessaku? Ipatama moka ga matu suruga? Biasa ki ga mangkalinga, ko engka to maddareki makkada mapeddi ladde ulukku. De tu kapang engka tangkalinga kutana, "Kada magi na mapeddi ulummu?" Paling makkada, "Wais, macakke ladde laleng masigi e, nataro wase jadi bolokanga." De tu ga kapang engka tangkalinga makkada, "Mana mapeddi ulutta?" Manre ki wita bodres tu, kada, "We, mapeddi ulukku, dessa iyaro maladde upikkiriki kada tamoka gaji suruga ku mate ka e." Engka ga taruntu makkoro. Maka mana mapeddi ulutta kae, pusing asaddi mappikkir, "Essa tu tama moga je suruga ku tu mate we. Ku salama moga je matu laku tede gaga tu manre paracetamol gara-gara makkoro." Engka ga tangkalinga? Tidak ada. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan, mudah-mudahan pada subuh hari ini tu sipakainga pekku carana, Bu, Pak e, ipakkeguna umuru'ta iye cedde e we. Nawedding Ibu, Pak, salama lino, salama akhirat, insya Allahu Ta'ala. Nah, sekarang ini adalah musim haji di. Betulna tanggal saga, Pak Ustadz, padahal berangkat jamaah hajinya Sidrap? Iya matu tette 2 e. Nah, iyaro, Bu, Pak, siaga jamaah hajina Sidrap? 500, 250, berarti mega mopi Pinrang, lebih 300. Nah, makanya hadirin yang kami muliakan, nasaba cedde ladde mi jamaah haji na mega ladde daftar tunggu. Makega to pusing makkokkoe. We, magani ko makkoe na tumatoana na ipa tu menre makkena daftar tunggu sattau je. Saya katakan kepada kita hadirin yang kami muliakan, iya de nasanggup menre Makkah nasaba degaga duina nale daftar tunggu malase, tidak usah kita pusing. Iya ko pakkasiwiang amala melo talallu, de napassaki Puang Allah Ta'ala. "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila." Hanya orang-orang yang mampu yang diperintahkan untuk melaksanakan ibadah haji. Haji kan kewajiban memang. Tapi la yukallifullahu illa wus'aha. De nasuroki Puang Allah Ta'ala ko degaga pakkulletta. Makanya, Bu, Pak, alhamdulillah, wa rahmati wasi'at kulla syai. Pammasena Puang Allah Ta'ala nasang meliputi segala-galanya. Bettuanna, agi-agi tajama, Bu, Pak, selama kita ikhlas, kita akan mendapatkan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iridi meloe lo Makkah degaga duita, meloki umrah. Mudah-mudahan monroki mangkalinga paccarama pada iye, lolongekki appalang haji, mangololongekki appalang umrah. Coba. Ada hadis. Ini dari Anas bin Malik, diriwayatkan oleh At-Tirmizi. Aga naseng Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man shallal ghadata fi jama'atin." Barang siapa yang sholat subuh berjamaah, Tsumma qa'ada yazkurullaha hatta tatlu asy-syamsu. Pura massempajang subuh mabbere jama, monro tudang-tudang massikkiri. Massikkiri di. Iyaro tellae massikkiri, Bu, Pak, tennia makkada subhanallah walhamdulillah bawang. Memang sikkiri memang iyaro. Tennia mangaji bawang, termasuk marengkalingaki paccarama itu maringerrangi ri Puang Allah Ta'ala. Jadi makanya ko tu maccarama, jangan datang mangaji to jolo. Apa mupasigaru-garu bawang sikkiri. Tu maccarama ini. Arengkalingani to. Nigi-nigi massempajang subuh ri gau engkana mabbere jama, purana massempajang subuh monro tudang-tudang massikkiri maringerrang ri Puang Allah Ta'ala sampai terbit matahari. Setelah terbitnya matahari, dia sholat sunat dua rakaat. Aga naseng Nabitta, "Kanat lahu ka ajri hijjatin wa umrah." Tammatin, tammatin, tammah. Dia akan mendapatkan pahala seperti orang berhaji dan seperti orang umrah, sempurna pahalana nalekki Puang Allah Ta'ala. Ini makkuero. Jadi, yagguruang aga melo yala, Bu, padahal haddesae he. Maka ko puraki massempajang subuh aja tappa tammadde. Monroki jolo tudang-tudang massikkiri di. Nah, kemudian selanjutnya, iyaro pale ko muba matanna essoe, aja tosi na mattengnga muba matanna essoe tu massumpajang, ka de na wedding massumpajang tu ko mattengnga muba matanna essoe di, malliwa pi matu. Nah, ini yang dinamakan sholat syuruk. Makanya ada ulama mengatakan itu sholat syuruk itu sempajang duha mato sebenarnya. Cuma tellung rupa kare wettunna sempajang duha e. Engka wettu duha pertama, wettu duha pertengahan, dengan terakhir. Ini duha pertama. Nah, jadi ko muba matanna esso kira-kira 15 menit atau 20 menit sesudahnya terbit matahari, baru kita sholat dua rakaat. Insya Allah. Nabitta makkeda lolongekki appalang haji, lolongekki appalang umrah. Ya, tapi aja takkaraja, na pale tulo Makkah ko makko itu. De, tette nawajikiki haji ko engka duita, ko depa nengka talo Makkah, cuma appalanna mi haji lolongekki appalang haji, appalang lolongeng umrah. Nah, inilah hadirin yang kami muliakan. Nah, jadi, iyaro idi de tulo Makkah ya sabbaraki. Ilolonni ba makkeda mudah-mudahan nalekki dalle Puang Allah Ta'ala natu menre to Makkah. Dan memang bahwa ibadah haji itu memang termasuk, Bu, Pak, termasuk ibadah yang terbaik. Bahkan ada ulama yang mengatakan, berpendapat itu kemarin saya baca dalam kitab I'anatut Thalibin, saya tidak tahu siapa namanya ulama itu yang berkata bahwa masero malebbi haji daripada sumpajangnge. Ada ulama berpendapat, ada pendapat ini. Engka mato makkeda de, masero malebbi haji, aga asenna, sempajangnge daripada haji. Mungkin karena perjuangan dalam ibadah haji itu terlalu banyak sehingga dia mengatakan bahwa masero malebbi haji daripada sumpajangnge, apa. Ya ko haji ki kan makkamajani magani ko mi ko massempajang ka de to. Palingan kami cileng ko tu, disuruh ki massumba ko engka duita. Ya pale ko de gaga aja na. Nah, makkomiro. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, "Ayyul amali afdal?" Jama-jamang aga kaminang makanja, jama-jamang aga kaminang napoji Puang Allah Ta'ala, jama-jamang aga kaminang mega appalanna? Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Imanun billah." Yang pertama beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah. Kemudian yang ketiga adalah hajjul mabrur. Nah, haji mabrur. Jadi artinya, na Nabitta na makkeda wettunna itanai jama-jamang aga, amala aga kaminang makanja, salah satu di antaranya adalah haji mabrur. Kenapa hadirin yang kami muliakan? Nasaba ternyata haji ero, kalau kita melaksanakan haji, innal hajja yahdimu ma kana qablahu. Bettuanna yako menreki Makkah, Bu, Pak, naruttung manengngi sininna jama-jamang salai pura tapigauki. Bettuanna yako menreki Makkah, naddampengeng dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, adalah ulama yang mengatakan, naddampengeng maneng dosata Puang Allah Ta'ala, sehingga kayauma waladathu ummuhu. Pada-pada wettu ijajianna, wettu massuna pole wettanna indo'na. Artinya kan ero anak biccu ka de gaga dosana. Nah, jadi makanya orang-orang yang berhaji itu ada ulama yang mengatakan yaddampengeng maneng dosana, engka to makkeda de. Jadi makanya yako tu melo menre Makkah tu, Bu, Pak, perbanyak-banyak tobata. Nah, yako toba toni, melo dampeng toni ri Puang Allah Ta'ala, de sisa nagaga. Nasisa Puang Allah Ta'ala. Nah, dan sepakat para ulama, Bahwa kalau kita sudah bertaubat, natarima Puang Allah Ta'ala parilodotta, senna dampetta, lo dampengetta, na dampengeng maneng dosata Puang Allah Ta'ala. Nah, itu. Kemudian yang perlu kita ingat, bahwa ternyata orang-orang yang melakukan ibadah haji itu termasuk dia wafdullah. Utusanna Puang Allah Ta'ala. Tamunnaki Puang Allah Ta'ala ko Makkah. Aga bettuanna, Bu, Pak? Makkeda Nabitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-hujjaju wal ummaru wafdullah." Iyaro, Bu, Pak, to menre'e Makkah melakukan ibadah haji dengan umrah, utusannaki Puang Allah Ta'ala. In da'auhu ajabahum, narekko millau doangngi, natarima Puang Allah Ta'ala parillau doanna. In istaghfaruhu ghafara lahum, narekko millau dampengngi, naddampengeng dosana Puang Allah Ta'ala. Nah, makanya nasaba tette aruai matu najokka jamaah hajina, apa namanya, Sidrap, yang mendengarkan suara saya ini, karena ada juga saya lihat ini live ini, di. Ya ko tangkalinga ka, tolong ini. Perbanyak doata, perbanyak istighfarta. Kenapa, hadirin yang kami muliakan? Natarima Puang Allah Ta'ala parillau doatta. Iyaro idi ko engka keluargata melo Makkah, tapodangngi, makkeda illau doangengnga. Ya, apa sih sawita te ko engka sumpuluna melo Makkah? Alliangnga cere, alliangnga sujadang, alliangnga cilla, alliangnga piso, dan lain sebagainya. De' nasalah, tapi abbereki dui. Aja mi bayar liang. Kadang kadi malah he. Ale 1 juta, alliangnga piso ah. Alliangnga cilla, de' sana marigaga. Tapi yang paling perlu itu suruh doakan. Suruh, mappamula mi nasale bolana lettu, Pak, Mekka lettu lisu, natarima Puang Allah Ta'ala parillau doanna, Nabitta makkeda. Malasaki, suruh ka illau doangnga bare madisikka. De' na metarala balu-baluta illau doakki, ka illau doangnga bare laris jualan saya, engka anakta cewek, mamulo macoani, de'pa namallakkai, podangngi kada illau doangngi anakku. Insya Allah, apa boleh nasaki Puang Allah Ta'ala. Itulah doa. Nah, itu, Bu Padi, makanya saya ingatkan sekali lagi, dan termasuk juga masalah sholat sunat safar itu bagus sebenarnya, walaupun Syekh Nasiruddin Al-Albani menganggap bahwa hadisnya sholat sunat safar itu adalah dhaif, akan tetapi hampir seluruh imam mazhab yang empat ini mengatakan mustahabun, makanja narekko massempajang sunat safarki. Dan ada dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu yang ditulis oleh Syekh Wahbah Suhaili. Nah, engka koro makkeda makanja narekko massempajang sunat musafirki sebelum kita berangkat. Nah, walaupun Syekh Nasiruddin Al-Albani mengatakan itu hadisnya dhaif, tapi saya lebih cenderung kepada ahli fikih kita ini. Nah, itu. Nah, apa, Bu, Pak, bagusnya? Ternyata ko massempajang sunat musafirki kan, rakaat pertama bacaki Al-Fatihah, nappa Qul ya ayyuhal kafirun. Nappa rakaat kedua sesudah membaca Al-Fatihah, kemudian membaca Qul huwallahu. Ya ko puraki makkoro, Bu, Pak, to, ko purani makkoro, "Assalamualaikum," bacaki Ayatul Kursi, bacaki Li ilafi Quraisyin, bacaki Qul huwallahu, Qul a'udzu birabbil falaq, dan Qul a'udzu birabbin nas, nappaki millau doang. E Puang, tapassalamaka malo lisu. E Puang, tennapodo manjaji haji mabrurka. Insya Allah, barakkana Ayatul Kursi natarima Puang Allah Ta'ala. Karena di situ catatannya itu, tahqiqnya siapa namanya? Profesor Wahbah Suhaili, makanya itu yang selalu diamalkan para ulama-ulama salaf itu tentang membaca surah Ayatul Kursi ko engka melo nalawi. Nah, iyaro, Bu, Pak, membaca Ayatul Kursi ko engka melo lawi, tennia tu makkeda lo Mekka bawang. Meki menre Juppandang, bacai. Meki lo Massinga, bacai. Bare nawajaki tauwe. Meki lo mangarisang, tabaca bare menre arisatta. Engka to pulang, engka pekkuni ko nabaca maneng, pasar tarisangngi niga na menre. Nigi-nigi makanja bacana mangaji menre. Makanja carana mangaji menre tu dallena, iko menre. Itu. Jadi seperti ini, Bu Padi, perlu kita amalkan itu. Nah, perlu kita amalkan tentang persoalan-persoalan seperti ini. Yang jelasnya, iyaro, Bu, Pak Haji itu, tamunnaki Puang Allah Ta'ala, utusannaki Puang Allah Ta'ala lo Mekka, jangan sia-siakan. Nah, iya toro idi, Bu, Pak, ko engka keluargata mate koro, okko Mekka sabbaraki. Magi nasabbaraki, makkeda Nabitta, nigi-nigi tau mate ko salah siddinna tana mapaccinna Puangnge, apakah di Madinah atau di Mekah, bu'isa aminan yaumal qiyamah. Maka dia nanti di akhirat termasuk orang-orang yang selamat. Ko engka tau mate ko Makkah, ko mate Madinah, menre Makkah, insya Allah salamaki matu esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Makanya ada pendapat ulama mengatakan makkada, iyako engka tau menre Makkah de nengka nilloi mateangnge koro, kurang sukku hajinna. Ai, nulle mitau kapa jamaah haji millau doang mate koro. Nigi-nigi kare menre Makkah de nillau kada epo tapa mate na ko Makkah, ai, kurang sukku hajinna. Engka to pauang makkada, wasa de nawedding illau doang mateangnge, cocok de nawedding illau doang supaya mateki. Tapi de namarigaga illau doang supaya husnul khatimah ki. Husnul khatimah ki sanna ko mateki koro. Nah, itu, hadirin yang kami muliakan. Isi tongenna melo upauangngi persoalan masalah haji ini. Iyaro kutu menre Makkah, iyaro maladde tapikkiriki je makkada haji mabrur mokka ga je. Itu yang selalu kita ingat. Haji mabrur mokki ga je ko lisuki, hadirin yang kami muliakan. Natarima moga Puang Allah Ta'ala hajitta. Makanya ada kaidah itu yang disampaikan oleh para ulama supaya makbul hajitta, natarima hajitta Puang Allah Ta'ala. Makanya yang pertama, ayyakunal hajju khalisan liwajhillahi ta'ala. Yang pertama, Bu, pabbere haji mabrurki natarima hajitta Puang Allah Ta'ala, aja gaga takkattai menre Makkah sangadinna Puang Allah Ta'ala. Kita betul-betul ikhlas karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya pale ko nolli kita haji ko poleki Makkah, itu salah-salah. Salah kita sedding engka koroe. Idi mani pikirikiwi. Iyaro panitia masigi e, nateppu sanna tu wettunna massumbang. Umpamanya Laupa to. Laupa massumbang 500 sebbu. Sisenna iyaro pura te massempajang, makkeda ero Laupa, napodangngi ero aga senna protokol e nakai. Made mupaui haji. Makkeda haji Laupa, naliwa eganna ongkoso ku menre Makkah tu magi makkeda bammo Laupa. Kira-kira salah ga ko makkuiro? Nia'na mani rita to. Nia'na mani. Tapi salah ga kira-kira, Bu, Pak, narekko yolli te haji ku pole Makkah? Ada katanya Mama Dede mengatakan, "Jangan mau dipanggil haji. Karena kita ria." Kalau saya tidak. Saya pernah membaca bukunya Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi yang dari Mesir itu. Dia mengatakan, "Makkada aga passabara, Bu, Pak, na yolliki haji ko poleki Makkah." Makanja sa. Supaya to pole Makkah maingai. Nasaba engka dua passabara, Bu, Pak, sinnangngi yolliki haji. Yang pertama sinnangngi yolliki haji ko poleki Makkah, siddi tanra, Bu, Pak, makkada sukkuni pappenyamenna Puang Allah Ta'ala pura tatarima. Pekko tellae sukku e, na de nasembarang to menre Makkah. De nacocok menre Makkah to ko tu malasa. Panattengi pemerintah. Mena mo pekko galata ko de gaga dita de sisa na to cocok menre Makkah pada to cocok tu malalang. Engka makkuiro. Berarti engka pa dui. Madisippi. Madisingngi pappenyameng kaminang maraja. Namuaga mappunne ko malasa ko de to samanna de ga gunana. Cantik beneta, tapi stroke-ki, mulle ga marigagae. Nakapi limammu. Cantik beneta, tapi nakennaki penyakit gula, mulle ga marigagae, na de nulle marigagae lama rupa. Coba. Coba gare ini. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Engka si magalaki si na de gaga dui, ai mala mancaji mala saulu matokki. Pamemane mabbalanca keke, de gaga dui. Pappenyamenna Puang Allah Ta'ala. Engka si duita, madisingi si de siga kappala atola pekko si carana. Jadi makanya itu, Bu, Pak, ku yolli te haji, itu suatu syiar bahwa orang itu telah sukkuni pappenyamenna Puang Allah Ta'ala pura natarima. Sukkuni, jadi makanya tasukkuruki. Yang kedua, sinnangngi yolliki haji itu satu syiar bahwa orang itu sukkuni aga senna rukunna sellengnge pura napigau. Karena ada ulama yang mengatakan rukun Islam yang terakhir itu adalah haji. Rukun Islam yang terakhir adalah haji. Jadi makanya kongka to yolli haji berarti ro tau e sukkuni rukunna sellengnge napigau, makanja'ni sahada'na, makanja'ni sampajanna, makanja'ni puasana, makanja'ni sekkana, makanja'ni hajjinna. Jadi kongka to yolli itu satu syiar bahwa ero tau e sukkuni pappenyamenna Puang Allah Ta'ala natarima, sukku toni rukunna sellengnge pura napigau. Jadi makanya tu kongka to pole Makkah, dena nacoco tu ko de tu massumpajang. Dena coco. Apa, kan penyempurna itu, makanya ko de massempajang jolo menre Makkah. Engka to matoa, alena maccuritang aro. Benena pauanga makkeda ro naseng amuremu na. Karena nalana ka rekeng. Napodangnga naseng kada maga naseng ko lai balu ni galungnge tu tumenre Mekka. Makkeda benena, aja moi tu nammekkang jolo, mupikkiriki moto tu mappabbutti manu jo mupajai. Apa de na cocok tu pole Mekka na tu kiro salamopa. Haji napa mappabbutti manu, ai. Tania haji mabrur tu, haji magaruru itu. Iya. Karena kan itanai gurutta tu makkeda engka gaje tanra-tanrana ko haji mabrur ri tauwe. Ada ga tanda-tandanya haji mabrur? Ada. Ya ko meloki mite ko engka tau pole Mekka bupana pede makanja sipana ko pole Mekka haji mabrur itu. Natarima Puang Allah Ta'ala. Ya ko engka tau bupa pole Mekka na pede mabessa, insya Allah haji mabrur itu. Engka tau pole Mekka pede raji mabbere jama, haji mabrur itu. Tapi ko engka tau pole Mekka na pede menceng mikiru salana, haji magaruru itu. Haji mardud, haji yang ditolak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya pakanjaki bupadi, ero idi melo menre Mekka ya sabaraki ko degaga duita. Ya, makkuero. Tidak usah kita stres apa. Pernah saya membawakan nasihat, apa namanya ini, manasik haji di Makassar itu. Sijitta mo pole Sidrap rekeng mundang anu maccarama. Pura-pura ko maccarama engka podangnga. Makkeda ustaz engka naseng okkoro e. Udah usala bene kepala desa. Iyaro bene kepala desa ero, engkani pasporna, lengkani barang-barangna melo Mekka. We, de najaji menre Mekka, pa irisseng kana tappa monro dare mattampu'i. Mattampu'i ro bene kepala desa ero. Jadi makkedai dottoro e, aja jolo tamenre Mekka bupa, bahaya kagugurakki matu. Jadi dipending itu, tidak jadi naik ke tanah suci. Iyaro benena kepala desa e bupa pusing ladde. Wettunna gare lisu bolana, bena leppo wattanna ko lirie. Nakkada watta topa kacilakana itu melo na menre Mekka na engka topa sapahala-halangi. To pulangngero to maccuritangnga, kenala de citania newa siruntu tu benena kepala desa e. Coba iya newa siruntu tu benena kepala desa e mengka tanaiwi. Makkada niga sitongenna salah. Wattammu salah atau iko salah? Niga kira-kira salah, Pak? Wattanna salah tau punnana wattang? Iko tu supunnana wattang salah, pa misseng kada kutu mattampu de nawedding menre Mekka, magi nengka mula kula-kula da makko ero. Maka tasa di padahal engka cojo to. Pakawa to. Itu. Misseng ka kutu mattampu de wedding menre, magi nengka mula kula-kula da makko ero. Pole puasa nappa mula kula-kula da. Ai, tapi Bu, Pak, ko meloki mabbicara masalah toto, kan tentunna palisu pemeng lao ri Puang Allah Ta'ala di. Ya, sininna gai pole maneng ri Puang Allah Ta'ala to. Segala sesuatu adalah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi ero melo menre Mekka Bu, Pak, taperbaiki niat tadi karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma kana lillahi fahuwa muttasilun wa ma kana ghairallahi fa munqati'un. Narekko engka pung gaga ya ijama Bu, Pak, karena Puang Allah Ta'ala, itu akan sampai kepada Allah. Kenapa? Karena Allah menolong kita. Natulungi Puang Allah Ta'ala. Tapi ko engka gaga ijama tania Puang Allah Ta'ala, pettu itu gaga itu. Tanna tulung toni Puang Allah Ta'ala, tanna lale toni kekuatan Puang menyempurnakan amal ibadah yang telah kita lakukan. Kemudian, taperhatikan ngehe. Ayyakunal hajju bimalil halal. Yang mero menre Mekka Bu, Pak, taperhatikangngi dui melo tapake mabbalanca. Taperhatikan dui tapake mangistor. Kenapa hadirin yang kami muliakan? Satu riwayat mengatakan, engka siddi to menre Mekka Bu, Pak, wettunna menre Mekka tuli makkadani, "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak." Ya Allah, saya datang memenuhi panggilanmu, ya Allah. Degaga Puang usompa sangadinna idi Puang. Engka sadda pole yase langie Bu, Pak. Aga napuro sadda ero? La labbaika wala sa'daik. Zaduka haramun wa nafqatuka haram. De utarima hajimmu. Magai? Nasaba de mupake mangistor, mupake manre, pakeang mupake menre Mekka. Wassele haram manemmi. Wassele haram manemmi. Sadda pole yase langie Bu, Pak, makkuaro. Nah, karena itu, taddampeng Abu Padi itu sipakainga e. Ya melo menre Mekka, jangan moki terburu-buru narekko di haram melo tapake. Pada itu tu natarima Puang Allah Ta'ala. Semoga makkereso alu-alu mi di. Tapakanjaki. Kanjaki niat, tapakanjaki duit tapake mabbalanca, insya Allah natarima hajita Puang Allah Ta'ala. Kemudian, mari haji mabrurki, nah, jangan kita berbuat kesalahan. Tellung rupa napau Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji." Ye tellung rupa he. Nah, nigi-nigi to menre Makka, Bu, fala rafas. Aga tella rafas, de naweddikki maccapila, de naweddikki moni rota. Itu tidak boleh. Tidak boleh. Wala rafasa wala jidala, de to naweddikki mappangewang. Makanya pesannya ulama kita ko menreki Mekah, harus kita memiliki kesabaran yang sempurna. Nasaba okko tu Mekah, ai, wala fusuqa wala jidala, ya, pokoknya banyak sekali engka maneng rupanna tau, makanya perlu ki sabar. De naweddikki mappangewang. De naweddikki mappangewang. Iyaro, makanya salah satu triknya itu ko menreki Mekah, sappa iyaro anggota makanja'e sipa'na weddingnge ewa massahaba. Aja namagala maggosip. Aja namagala mappangewang. Padahal ko menreki Mekah to, biasa tu mappangewang to commo siba to dokoe. Ko sikamarai. Iyaro to macommo ero napoji makkipasi, napoji mangasewe. Yapo to dokoe kaccau ya, pa tuli morei. Okko nomor mappangewang, karena pada itu asewe, karena maka je pelle, mappangewang di. Nah, makanya hindari tu. Iko to madoko, pada-pada to madoko musappa. Bare. Pertandingan lo pada more. Ya to commo ya. Pertandingan lo kutu mangase beraja mappangewang, ini seperti inilah yang triknya to. Hindari tu. Wala jidala, jangki berdebat. Ada tu mappangewang, wala fusuqa. Wala fusuqa itu termasuk kata-kata umum itu. Fasik adalah melakukan segala hal yang dilarang oleh agama. Nah, saya pernah melihat baru-baru ini, sekarang tua, tapi itu katanya sudah pernyataan ulama dari Madinah, itu imam besarnya Madinah, mengatakan bahwa iya naseng jamaah haji ko tulo Makka, lo naseng Makka, namo mattengngaki makkatoba Juma to lima putuli to masselfie makkoe. Jangan ki selalu masselfie, lihat itu. Dena yatteki mappoto kokoki Makka, tapi lihat suasana dan keadaan. Ini ko baca katoba itu aja tappoto. Karena jangan sampai nih yang dinamakan fusuk, melaksanakan hal-hal yang dilarang oleh agama. Nasaba mabbicarai lagi, de nawedding apalagi mappoto-poto, pada mujampangi pakkatobae. Jangan sampai gara-gara mappotoki, de natarima hajitta Puang Allah Ta'ala. Yapo makkeda jokka-jokka kina tu mappoto, kan tidak jadi masalah, tapi matang te makkatoba. Tuli mappoto, mappoto, sekali tuli pappoto, bahaya ini. Nah, jadi hadirin yang kami muliakan, jadi yang jelasnya bulan ini, insya Allah, cawe menre haji, sumpung lolota pada-pada taselleng. Ya, kita doakan mereka mudah-mudahan haji mabrur, mudah-mudahan, Bu Pak, menjadi orang baik setelah dia kembali dari tanah suci, naweddingi termasuk naseng Nabitta, makkeda Nabitta, "Al-hajjul mabruru laisa lahu jazaun illal jannah." Iyaro haji mabrur, Bu Pak, degaga balasanna kecuali sorga. Tapi tangkalingi mawatang tu denre sara'na. Mawatang sara'na. Nah, kemudian selanjutnya saya juga singgung sedikit di persoalan masalah kurban. Itu apa aja nama lampe ladde. Itu apa? Masalah kurban itu perlu to, Bu Pak, diperhatikan. Kenapa? Nasaba iyaro makkarobae siddi to parentana Puang Allah Ta'ala, dan ternyata mega ladde to appalanna ko tu makkaroba, bulu-bulunna, tanru'na, kanukunna itu menjadi appalang maneng, tappunnai pasitimbang maneng matu. Menjadi appalang ero di. Jadi makanya rugi ki tu ko engka mo pakkulleta de takkaroba. Tapi engka si makkada, degaga diku makkokko, Ustaz, tapi engka mo itajeng, wedding moki ga minreng dui. Oh, iyaro dalam Majmu'atul Fatawa Ibnu Taimiyah, itanaiwi anre gurutta. Ternyata, Bu Pak, yeko engka umpamanya tatajeng dui to, umpamanya idi paggalungnge, purani mappassangki, tapi depa nawajaki padangkangnge, wedding ke si minreng dui. Ipake makkaroba, weddikki. Nah, iyami mancaji persoalan, Bu Pak. Narekko tiai lakkaitta makkaroba, agani pigau? Nah, iyako mega modi na lakkaitta namaka sekke, de nameppigau parentana Puang Allah Ta'ala, de namarigaga yala duina. Naipake makkaroba. Makkada micai matu de paja micai. Iko puraki makkaroba, assateki, akkonroki, accotoki, nappa mupanreang. Ko purani nanre, napodanni makkada makanja ga manre, kada makanja, ke duimu tu ipake makkaroba. Panna paja mancai. Iya bare iko ite, iko mato manre, iko mato matama suruga matu, iko mato lolongeng appalanna, seperti itu. Nah, Jaji makkeda anre gurutta Ibnu Taimiyah ketika dia ditanya, "Pekkoni ko engka inratta, Bu, Pak? Engka dita 2 juta, umpamanya 2 juta 100 le waja." Makkaroba siddi tau toko saping. Engka dita 2 juta, tapi engka to inratta. Kega na masero malebbi makkaroba daripada magasenna makkamaja inrengnge. Nah, iya kaminang makanja'e, tanai ero to tunrui minreng. Makkeda engka diku e 2 juta he. Macinna ka makkaroba, macinna to ka wajaki. Tapi iya ko lo wajaki, de na wakkaroba. Iya ko makkaroba ka, de na lo wajaki, pa iyami baddiku e. Iya ko makkeda ero tonroi minreng dui, ai pakeni jolo, pada topa mapparelluangngi, masaro malebbi makkaroba daripada makkamaja inreng, naseng Ibnu Taimiyah dalam kitabnya Majmu'atul Fatawa. Tapi ko makkedai punnana dui, wajaka. Waja aja takkaroba. Mappangewangngi itu, kalau makkaroba, makkaroba ni waja inrenna. Nah, seperti inilah. Makanya itu hukum itu juga kita harus paham. Jadi hukum itu kita harus paham. Nah, itu. Iyaro to matewe, Bu, Pak, wedding moga yakkaroba to matewe? Wedding moga yakkaroba to mateta? Yang jelasnya Ibnu Taimiyah dalam Majmu'atul Fatawa mengatakan, "Wa tajusul udhiyatu anil mayyiti kama yajusul hajju was sadaqatu anhu." Wedding la yakkaroba to mateta pada-pada toha weddinna la yassumbangeng, pada-pada toha weddinna la yahajjiangeng. Ko engka to menre Mekka na, kan ada namanya haji badal ni, boleh. Boleh diniatkan pahalanya, wedding sah. Massumbang ke masigi wedding, naseng Ibnu Taimiyah, kenapa tidak boleh? Kenapa tidak boleh berkurban untuk orang meninggal dunia? Jadi Ibnu Taimiyah sendiri mengatakan, wedding la yakkaroba to mateta. Nah, iyami ro mancaji persoalan naseng Syekh Shalih Al-Utsaimin, nasengngi de na cocok ko to mateta langsung yakkarobang. Nasaba iyaro naseng Nabitta, amurena tellae La Hamzah, benena tellae Khadijah, anaknya siaga anakna mate, de naseng nengka nakkarobangngi anakna secara istiqlalan. Maka lo akkarobangngi to mateku, de. Iya moha naseng narekko asenna to tuoe tama, alena Ustaz Dahlan umpamanya makkaroba, tuo mopi bapakta ka? Mate ni. Nah, idi to makkaroba, kada uniakengngi appalanna ko ambo'ku iye, itu katanya boleh. Tapi ko to matewe langsung, naseng de nawedding. Ini Ibnu Utsaimin mengatakan. Tapi ulama yang lain mengatakan, de to namarigaga. Jadi ko iya, pada-padamu itu, to matewe to kata si tanu atau to tuoe, pada-padamu, yang penting kan intinya kan appalang. Apalagi to makkaroba tette lolongeng appalang. Jeng ko to makkutana kada Ustaz, ya naseng ko makkaroba ka uniangkeng ko ambo'ku, engka muga iya appalakku, pa pura wabbere maneng appalanna. Engka satu paiku punna dui. Iya to ga mate di innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Iniakeng nappaki mannia melo pasalama tauwe, napake appalang memeng ni Puang Allah Taala, apalagi pasalama memeng ni tauwe. Nah, seperti itu aja nani appangewangi ro kana manuto-manuto. Banna galakna mappangewang, nappa de to nakkaroba. Mega makkoro, makkaroba dessa kada. Appangewang ka karobawan no. Nah, itu, Bu, Pak, yang perlu masalah hukum ya. Jadi kalau saya seperti itulah. Nah, masalah kurban. Nah, termasuk iyaro, Bu, Pak, melo to ka podakki taperhatikangngi. Apa itu, Bu, Pak, karobae sibawa akikae persis sama itu. Dalam kitab Fiqh Sunnah yang ditulis oleh Sayyid Sabiq. Cuma siddi perbedaanna, iya ko makkarobaki ka siddi sapi weddikki pitu tau to. Nah, iya ko mangakeka naseng, mangakekaki siddi anana, siddi saping. Ko sapi melo tapake. Kan ulama-ulama salafiyah itu termasuk dalam Sahih Fiqh Sunnah yang ditulis oleh Abu Malik bin Kamal Sayyid Salim, makkedai, de naseng nawedding mangakeka te pake sapi. Ngapa bembe mi nalengngi contoh Nabitta. Tapi kan mayoritas ulama mengatakan boleh. De na siaga tu panrita makkada, de na wedding to. Kebanyakan mengatakan boleh. Ya, jadi makanya ko iya, wedding mui. Nah, yang jelasnya, iyaro makkarobae, Bu, Pak, persyaratannya itu sekurang-kurangnya ada tiga. Yang pertama, min bahimatil an'am. Binatang ternak yang dijadikan kurban. Kega telah binatang ternak, menurut para ahli tafsir, liyazkuru smallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am, yang dinamakan al-an'am, onta, sapi, ada yang mengatakan kerbau. Nah, menurut dalam kitab Al-Fiqhul Islam wa Adillatuhu, berarti tedong wedding to, bembe, bembala, iya mero. Pekkoni ko manu. Sebenarnya jumhur ulama melarang itu ayam. Jumhur ulama, cuma kalau nggak salah Bilal itu, Ibnu Hazm Al-Andalusi dalam bukunya Al-Muhalla, dia mengatakan Weddingngi makkaroba te pake manu. Mage nasaba Bilal makkeda, "La ubali in dhahaitu bidaikin." Namu ya manu pake to makkaroba. Itu Bilal. Tapi jumhur ulama mengatakan tidak boleh. Namu manu gaga. Itu nawedding. Jadi ko iya, ya aja na tu sappa nu makalellengnge. Aja na tasappa makalelleng, aja na tapake manu. Engka to makkeda ogi naseng. Yaitu ko ramalangngi, iko tu wasso lepperengngi. Harus ki mappadara, de na cocok de tu mappadara. Harus ki maggere, pokokna harus ki mappadara. Ya ko iya, harus memang ki satu maggere manu ko sollepperengngi, mage nasaba ko manre manengngi manu bali bolae, makkacinnaki. Makkomiro. De na pada imangnge na katte, namo de naggere manu jaji to pasti selle moliki mabbaca doang. Kan makkuero to. Nah, jadi makkuemiro. Nah, itu binatang al-an'am. Nah, kemudian taperhatikangngi umuru'na. Engka nengka to tanaika, kada ustaz meka makkutana ku idi, kaka ame takkutana kada makkuehe. Iyaro naseng ko tu mangakika, wedding moga ro legere wenni bembe. Maka kawedding sa. Allah, ternyata nagere wenni pa anak bembe pale nagere. Dena me risseng ko tauwe. Makkada kaiko kedo sala idi berfatwa sala-sala tona. Melo kedo sala pa, kaka anak bembe nagere dai. Wedding muna seng gere wenni kaka wedding sa dena marigaga. Pameko mabbarasanji maele tette 100 misa dena manasu de sa marigaga. Yang penting kan hari ketujuhnya tuh yang sunnah. Toh, sa marigaga apa itu ku wenni ni ya, yang enggak nesu hari ketujuh itu. Silakan potong lah anak bembe nagere. Kasi-asi na baccuki. Kaka Ais. Oh, kan. Itu, ini dah ustaz, makanya itu kalau Anda mau berfatwa, perhatikan itu, jangan ke fatwa-fatwa. Engka ayat, engka hadis sana, perhatikan juga itu situasi. Cocok kan fatwata, tapi yang dilakukan di bawah kan salah. Cocok saya di bakal digere wenni, ya miro to salah ero gere wenni, padahal mappitang pa anak bembe nagere. Ini persoalan ini. Makanya itu mengeluh ustaz itu harus juga pandai melihat situasi dan kondisi. Hanya kadang kayak anak hadisan, maka tunggu dulu, cocok mo kana jamar tau ero. Nah, hadirin yang kami muliakan, jadi itu ko bembe yang paling bagus itu 1 tahun. 1 tahun lebih. Nah, ada ulama yang mengatakan 6 bulan ke atas itu boleh, tapi ya makanja Ibu Pak 1 tahun. Nah, kalamanna sitaungnge pada gaga, nappa 6 uleng ko cappu maneng sitaungnge. Umuruna, iya naro 6 uleng. Boleh ji, tapi ya kong kamu si dia tau sitaungnge aja naro 6 uleng tapake. Nah, kemudian masalah sapi, sapi kan umurnya 2 tahun. Nah, 2 tahun lebih, makkuero jadi ko loki melli sapi takkutanangngi. Loki melli bembe takkutanang kada siaga umuruna iye. Engka kada 40 mi aja tagere wenni wi. Ko de nagenna sitaung bembe aja. Kong kamu to, walaupun ada ulama mengatakan 6 bulan ke atas boleh. Nah, itu. Sapingnge perhatikan toi. Engka sito tanaika makkada pekko ustaz ko nabelleki pabbalue. Ka pekko yaseng, de nagenna sitaung nakkada sitaung. Pekko ni ko makkuro, de mu madosa ko pangalli bembe, ero pa tottung pabbalue. Apa nabelleki. Iya mi ko sama turuki ya, kayak taroni gere wenni pada itu ko mita ya. Inilah yang jadi masalah. Nah, kemudian yang ketiga yang perlu kita perhatikan, cacatnya itu. Cacatnya itu sapi atau kambing ada empat yang tidak bisa ditoleransi karena Nabi langsung yang mengatakan. Yang pertama, al-uraul bayyinu awaruha. De nawedding dipake makkaroba tu sapingnge bembe narekko bute matanna, cilling matanna. Cilling matanna de nawedding, kara matanna de nawedding. Tapi ko cedde mi pada mi arangnge to. Wedding mo. Karena cacat itu yang ditoleransi itu adalah yang sudah parah. Tapi ko cedde mi tu boleh. Ko cilling de nawedding, apalagi ko buta manengngi. Engka to tanaika kalau ustaz, engka makkutana ku idi, kaka aga kada, wasennang engka naseng wangkalinga caramata ko radio e, de wedding naseng manu tauwe, makkaroba pake saping cilling atau sapi buta, tapi wedding moga te makkaroba pake sapi jilong. Maka kaya de sedding nang ko runtu sapi jilong, ai. Saping juling, kambing juling, kaka. De ana kasa diuruntu makkuaro, ai. Maka kapura ki gammita, kade de to, kaka pajeni makkutana, ko de to nakamita, ya. Sembarangan nakkutana ka sapi mattalipong apa je. Ustaz, engka makkutana, gaga wedding moga karoba sapi jilong, kaka, ai, de ana ko runtu makkotu. Maka pura ki gammita, maka dede, kaka pajeni pele makkutanangi. Dena wedding mega pakkutana tauwe, ai. Ya ko de to gaga muncul, jangan ditanyakan, pasappa ko balasanna ko makkuiro. Itu nacacca Nabitta tu mega ladde pakkutanana tau. Itu passabaranna dari pejinne paccallang umma'na Nabi Musa, pa mega ladde pakkutanana wettunna suro gere sapi to. Pasang ke tau mate. Nah, melo misseng ita kada niga tompunu e. Turun perintahna Puang Allah Taala, makkada gere ko sapi. Coba gere bawang mi sapi purani. Allah, nakkutanasi makkada sapi laing atau sapi birang. Purani poda makkada sapi makkoe, makkadasi magai tanrena. Pura si poda kalau makkoe, makkadai magai bulunna. Pura si poda makkada magai bulunna, makkada siaga sanna he. Anak saping atau indo saping. Engka maega pakkutana, turu perintahna Puang Allah Taala. Makkada dalam satu riwayat itu makkada engka sapi, Bu, Pak, ipauwangngi makkada makko bulunna he, makko tanrena, makko umuru'na he. Engka mana sapi pada-pada iyaro, napau ero, anak yatim punna. Naero anak yatingnge pura podang ko ambo'na, makkada aja lalo mubalu sapimmu. Kecuali engka to melo sapi ulaweng pada-pada tana'na itu sapingnge. Iyanaro isuro gere iro, ero magala makkutana. Makkada memoka gere, tapi memoka mabbalu, tapi sapi ulaweng pada-pada bai. Yako 150 kilo tana'na ro sapingnge, 150 kilo ulaweng memang. Aga nako makkuruji. Makanya jangan terlalu banyak bertanya kalau memang tidak ada seperti itu, makkada sapi jilo, bembe jilo, aja makkutana ko degaga. Abala itu. Termasuk al-maridul bayyinu maraduha, de to nawedding tu, Bu, Pak, ko malasa ya. Malasa isappa ya, orangnya na malasa. Ini sehat. Nah, kemudian termasuk al-arjaul bayyinu arajuha, narekko de tu nawedding ko keppangi. De nawedding ko keppangi. Tapi ko keppa-keppa cedde mi wedding mo. Itu istilahna boleh kada kece, keppa cedde wedding mo. Nah, iyami ko maladdai de nanulle jokkai ajana. Nah, itu. Tapi ko niko kecelakaan bembe, kecelakaan itu Ibnu Taimiyah itu dalam Majmu'atul Fatawa. Nah, ko keppang ro bembe. Madisi sayalli, tapi ternyata yassioreng ko tu manre sarri engka mana tau leppu ya jena polo maneng. Magani ko makkuero. Makkeda Ibnu Taimiyah, ya ko engka maka tasellaiwi, tapi ko dena gaga-gaga negoreng enaro. Patanna to keppang yalli. Imi ko loko pabbalu sapi engka kega keppang okko, manassa dena cocok. Ko madisi mui gaga. Kemudian yang keempat, al-hazilatul lati la tunki, termasuk madoko ladde de nawedding. Itu catat kada compi di cilinna polo tanru'na, pokki ko nasippui dan lain sebagainya, ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama. Ada mengatakan sah, ada mengatakan tidak. Tapi empat cacat ini sama sekali tidak boleh karena Nabi mengatakan. Nah, karena itu hadirin yang kami muliakan, malampe ladde ni, sebagai kesimpulan dalam ceramah ini, maponco umuruta he, antara 60 sampai 70. Sedde mi liweng 70 e. Makanya pada loki mebu pada pakkeguna umuruta, mudah-mudahan maponco umuruta, tapi banyak amalan yang kita perbuat, wedding salama matu sori murina Puang Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, yaro sumpulolo temelo menre Makkah, mudah-mudahan dia haji mabrur. Iyaro pa idi degae dalle napa menre Makkah e. Loloki mudah-mudahan nalettoki dalle Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian kesimpulan yang ketiga, pada makkarobaki ko engka maka. Tapi ko dega maka nangka me papinrangi ramuki jolo. Yang penting ko kena pinrangi te aja tappangewang nappa makkamaja. Nah, salah itu. Nah, sebagai penutup, pada loki mai. Pada milo doang. Mudah-mudahan namaseki Puang Allah Ta'ala untuk salama lino, salama akhirat, insyaallah ta'ala. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.